Bismilláhir Rahmánir Rahím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nur Faiyaz Arkani. Aijja 2 tarík August 2018, bicíbbar, aijjar hóbor óilde, Bormar zalem militari ókkole Bormat insáni hók mari gorá zari raikké dé yíanoré rukíbolla UN Security Councilor torfóttun Bormar hókumotor ulda ekcon loi fare fán ICC, International Criminal Courtot kes faldai dibolla Kayin zatir hókor tonzim ókkol bidecót asé dé íin beggúne miliyóre elannoma ekkán nelaiyé buli hoiyé dé yían zana giyé. KCW yani Kayin Communities Worldwide or torfóttun Jular 30 taríkot mazé Bormar decítta ókkolor uore Bormar zalem militari ókkole zulúm gorédde yíanor honó ekkán sáza UN Security Councilor torfóttun dedde nái hísafe Bormar zalem militarir usol tobkar zimmadar Min Aung Hlaing e muribiyana gorédde militari ókkolore soktor sáñte insáni hók mari gorédde yíanor sáza nodedde ói tákile sár mizaiyóre decítta ókkolore aró bicí zulúm goríbo dé yíanolla Bormar zalem militarir zimmadar ókkolore ICC tuliyóre sáza dibolla bidecót asé dé Kayin zatir nomainda ókkole aros goijjé buli hoiyé dé yían hóborot leikká mutafek zana giyé. Bormar Uttor Arkanot Rohingyar uore insáni hók mari goijjé dé yíanolla dec bidecór torfóttun Bormar hókumot loiyóre hár cóco dóri bondó gorí de félaibolla giyói dé hailla Bangladecór insáni hókor komicon dhair zimmadar Kazi Rezaul Hóke hoiyé dé yían zana giyé. Yar baade yó Arkanottún Rohingya ókkolore kúni hamla goríyore decóttun neelai diyé dé lak lak mozlum Rohingya ókkol Bangladecót toitta sáhara loiyé dé íinoré Bormat wapes loiza fán Bormar hókumotoré dec bidecór torfóttun aró bicí sif diya foribó buli hoi zikir goijjé dé asé. Ar Arkanot Rohingyar uore kúni hamla goríyore zulúm goijjé dé zimmadar ókkoloré yó duniyar insáfor thíkana ICC, International Criminal Courtot tuliyóre sáza di fare fán dec bidecór torfóttun furafuri karubai gorí za foribó buli hoi Bangladecór Human Right Commissionor zimmadar Kazi Rezaul Hóke hoiyé dé yían dahá giyé. Ar Bangladecór Foreign Minister H Muhammad Aliye íbar appuir manúic loicó e macór bútore Bormar Arkanot zaiyóre mozlum Rohingya ókkolore wapes gosíbolla Bormar hókumote hoddúr toiyari gorí raikké dé yían nize bane hálot tadarat goittó zaibor asé buli hoiyé dé yían hóbor ókkolot leikká mutafek zana giyé. Giyói dé hailla Bangladecót Bormar Uttor Arkanottún zulúm hái toitta sáhara loiyé dé Rohingya ekzon Baluhálir 1 lombor kemor Muhammad Jabir bin Abdul, boc 27 bosór, Rohingya bái íbattún acanok fet kóñror hísabe mozlum Rohingya ókkolor sehétor babote hékmot gorédde duniyar insáni tonzim MSF or hóspitalot dabai goríbolla logiyé buli hoiyé dé yían zana giyé. Muhammad Jubair dabai goittó zadde woktót áñçi giyé dé hísafe hóspitalot giyébor arjent biyaraimma buli hoi operecon gorá foijjébor mara giyé buli hoiyé dé yían zana giyé. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lobe zan biyaraimma no hísafe Muhammad Jubairor ahaliyal ókkole cúde fet kóñijje dé yíanot operecon gorá foijjébor acanok mara giyé dé yíanot diloré buzái no farer buli hoi ocánti zahér goijjé dé yían dahá giyé. Ar operecon gorí mara giyé dé Muhammad Jubairoré hátot óite, golat óite, ar feçot óite, ar dhákottún óite operecon goijjé hísafe lobe zan biyaraimma ókkoloré foijjonto hóspital ekkánot dabai goríbar cómbol no tákile arekkán hóspitalot dabai goríbolla refar goré dé asé hísafe acanok cúde fet kóñredde yíanot operecon gorí mara giyébor Muhammad Jubairor ahaliyal ókkole hóspitalor uore ocánti zahér gorér buli hoiyé dé yían zana giyé. Jaber, Jaber, Jaber. Jaber. Fokira boro Abdullar fua. Bafor nam Abdul niki? Hé. Abdul. Hon farar de? Busidongor Mongna farar. Mongna fara. Mongna fara. Busidongor Mongna fara na? Hé. Tor bái niki? Thík asé. Hé. Ki nam? Ibare, tuáñra ki hoijjé de ibare? Ó ma. Óila cúru de. Hé. E lusa fet kóñijje de amar báittú. E mot fet kóñijje mot, ar fetor bútore beci, ha? Beci ar fua ite kañte duk no fare, tan harwa. Hode añí tomar fet beci, añí ki daktar hana dai. Kure ar ena sabor hospital ma boti goijje. Oi, oi. Boti goijje de na, bin na giye de. Bin na giye de, añí giye. Añí de ar iyan tu bole di hukko bogala yada gola. Ar atte. Agi to giye lettinot. Entu añí gom lage, añí górot zaiyum. Añí gom lager. Añí ere dai to sar bole. Hode entu ada di gorom maze itara gari tuli félaiye. Ore sa gori di félaiye. Hode gari loi, añí to bos loi ore niki oi. Ó, ma, kessú no, kessú no. Bala duri mari félaiye de. Daktar hana no. Entu ki? Kessú loi diyan. Loi félaiye. Loi félaiye. giyói. Bali loi félaiye hoilé ar ki táibo? En giyói. Hoilé ar hoilé jinis. Iín loi félaiye. Entú loi félaiye. Entú na, entú na. Ó maca, bali loi félai dile jinis ar rakíbo na, ar siri félai dile. Loi félaiye. Bormar Arkanot Ruáingar uore insáni hók mari goijjé dé yíanor sóiyi hálot tadarat goríbolla, Arkanor sóiyi hálot tadarat gorí fare fán buli hoi Bormar misá hókumote noiya buddí doiya komiconor dhái uggúa baindé dé íba cúde duniyaré nathok gorí dahádde buli Bormat Rengunot asé dé bidecí siyasotdar Mistar David Mathesone hoiyé dé yían zana giyé. Dec bidecór cánti sóiya tonzim óite, UN óite ar midiya ókkole Arkanot Ruáingar uore insáni hók mari goijjé dé yíanor sábut ókkol ekkattha goijjé dé íinor baabute adde ar ehón Arkanolla buli hoi Filipinor furan 2 lombor foren ministar Mis Rosario Manalore zimmadari di noiya komiconor dhái baindé dé yían cúde duniyaré nathok gorí dahé Bormar zalem militari ókkole zulúm goijjé dé yíanoré dhál zafái dibolla Bormar misá hókumote kucíc gorédde buli hoi Mistar David Mathesone hoiyé dé yían dahá giyé. Arkanolla bidecór nomainda loiyóre sairzoinna noiya komiconor dhái baindé dé íbat Bormar decóttunó duizon asé dé, ére bútottun Doktor Aung Thaung Thaik giyói dé Epril macót Bangladecór The Daily Star hóboror cenelottún Arkanot Ruáingar uore koum sáfai goijjé dé asé né buli hoi intarviu goijjé dé woktót Bormar hókumotor torfóttun Ruáingar uore koum sáfai goijjé dé nái buli hoi inkar goijjé dé éndila nomainda ekzon loi ehón duniyar muúntun Arkanor sóiyi hálot talac goríbolla buli hoi noiya komiconor dhái baindé dé yían cúde duniyaré daháibolla kaháni goijjé dé buli hoi siyasotdar Mistar David Mathesone hoiyé dé yían hóbor ókkolot leikké mutafek zana giyé. Aijja bicíbbarottún cúru goríyoré cónibar foijjónto 3 dinolla Singapurot gorédde ASEAN Summit boithók adde ARF, yáni ASEAN Regional Forum boithókot házir óibolla rowana diyé dé Amerikar foren ministar Mistar Mike Pompeo adde Kanadar foren ministar Mis Chrystia Freeland-e boithókot besáhara ógiyói dé mozlum Ruáinga ókkolor mosálar baabute toskara goríbar asé buli hoiyé dé yían zana giyé. Singapurot gorédde ASEANor bosór fittí boithókot mazé Bormá só oinno ASEANor dec 10cán baade Caina, Japan, India, Amerika, Ostréliya, Raciya óite EU, European Union tonzimó házir óibar asé buli hoiyé. ASEAN dec hoóde yían ekkánó Amerika adde Kanadalla bebcá gorí fare dé dhoóñr bazar ísafe hás gorí boithókot cócodórir baabute adde North Korea decé kanun nomaniyóre niukliyar banadde íinor zoriya atarafor dec ókkolor hefazotolla becá-becí dhor asé ísafe ar Bormá adde Laos decót mazé faníban uçí uçí pablik ókkol dukkót fori zadde yíanoré rukíbolla boiçókot uçíbo dé 17wán dec beggún loi cóo miliyóre mocuwara goríbar asé buli Amerikar foren ministaror ofísottún adde Kanadar foren ministar Mis Chrystia Freeland-e hoiyé dé yían zana giyé. Ar ehón mozlum Ruáingar uore zulúm óiye dé yíanor baabute Amerikar diní palimentor torfóttun Bormar hókumotoré aró sif dibolla adde Bormar hókumot loiyóre cócodóri bondó gorí dibolla Amerikar hókumotor hañsé aros goijjé dé hañsá aijjó Amerikar White Houseor torfóttun Bormar hókumot loiyóre cócodóri bondó gorí dibo dé yían elan goijjé dé nái buli hoiyé. Ar ehón Singapurot gorédde ASEANor boiçókot mazé hás gorí Ruáingar mamala loiyóre mocuwara gorí zaibar asé buli hoiyé dé yían hóbor ókkolot leikké mutafek zana giyé. Giyói dé hailla Bangladecór Kutufalongor rejistar rifuzi kemot UNHCR óite rifuzi ókkolore sóoli zadde Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol loi cóo mili 2000 lóti dukkíta Ruáinga ókkol loiyóre mocuwara goijjé buli hoiyé dé yían zana giyé. Zeré hás gorí 1991 lóti Bormar zalem hókumote Arkanottún zulúm gorí decóttun nelai diyébar Bangladecót toitta sáhara luwa foijjé dé dukkíta Ruáinga ókkol aijjattún 27 bosór lóti Bangladecót rifuzi boni táka foredde yíanolla nizor dec Bormát mazé zanor héfazot loiyóre adde ijjotor sáñte ar Ruáingar furafuri hók loiyóre wafes zai fare fán UNHCRor torfóttun óite dec bidecór torfóttun akéri fáisalanama ekkán nelai dibolla boiçókot dukkíta Ruáinga ókkole aros goijjé buli hoiyé dé yían zana giyé. Ar boiçókot házir óiye dé UNHCR óite Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole yó dukkíta Ruáinga ókkolore tarár razinama no faite zanor héfazot loiyóre Bormát wafes di fare dé ói tákile tói baade Bormát wafes dibo dé buli hoi bóroca diyé buli hoiyé dé yían zana giyé. Ziyánor furafuri zankari Bangladecót asé dé Arkan Timesor korespondentor torfóttun riport faa giyé. আনি আনি তারা ইয়ে করে, আমি কইলে বলে কি বুঝে, আমি তার নয়। আমি হচ্ছে অন্য নোয়া, অন্য কোরআন তার নয়। রোহিঙ্গা মানে ওখানে ঢুকে গেলে। Mori gelo. Kintu hodún bade hoilam de ítara ze kard der, yián dito no óibo. Karon ítara to Bangladesh Cox's Bazar Kutupalong registered refugee camp ot ze 1991 or modde ze NSO Rohingya koumore Burmese government systematically genocide gorí Bangladesh ot loi de félai. Aijja lóti 28 bosór foijjonto ze NSO Rohingya koum ókkol telfal gorer modde dil hal guzaris gorer, ítara loiyóre camp or minister loiyóre, ar camp or murubbi ókkol, chairman ókkol loiyóre, camp or zimmadar ókkol loiyóre, tara uggwá international community loiyóre insaf dibolla buli uggwá meeting gorer, 2000 foijjonto NSO Rohingya koum ókkol loiyóre camil óiyóre. Ar bad baki ki óito sádde gán tamam duniyare international community re ki óito sádde na tara nizor mukóttu loi sai. Ei obostár maze añára dirghodin foijjonto táka foribo. Karon ki añára ei jinis añára confuse, beci confuse. Clear añára no, UNHCR ttu añára jinis no fai, sastar asé añára no fai. Aijja añára ze beggín ekottor óiyore, aijja sir ttu añára jinis fúni buli acá gorí. To añára right aile añára banner bútore leká asé, "We want to last decision." Añára aijja ekkán añára sir or hañse decision sai, kintu sir hono di failleyo, no failleyo osubida nai, ze añára ekkán santona di sai sir tte, kibabe añára jinis óibo no óibo. Karon ki añára jinis óile Bangladeshor madir uore, hono zatisonghor madir uore no. E bicoye yián óile muloto bhumika. Ekká zodi buzíte saile ze sóhi torika loiyóre ze honó uggwá insán ói fare, eto bosór foijjonto ekkán decór modde raká no za. Lekin aijjó foijjonto kiyólla Rohingya koum ódinore Bangladeshor registered refugee camp or modde 28 bosór foijjonto raká asé, yián loi tara ferecani. Zar gorone añára 28 bosór foijjonto refugee boni así, añára refugee boni tákito no sai, añára zar zar bira mot, zar zar decór modde añára zaite goi sai, ar añára fuain ókkol zin asé, ín Bangladecót tákiyóre, añára zuban óiye Rohingya zuban, añára Bangla zuban ai zargói, añára Bangladecór modde refugee boni tákito no sai, añára decór modde añára zaibolla sai, añára citizenship añára fira loiyóre. E decór manúic kintu loraçora gorí no fare. Ehón e decór manúic age solto de ID card sára. Ehón e decór manúic nationality ID card show gorí army ttu zatayat gora fore. Tara lage somosya. ID card 24 ghonta tara phone raká fore. Te tara nize añárar lage tara dukko maze. Te añára ita asole manúic na tara dukko jinis gun ziyan gore, añárare balai gore. Jinis añára ki gori no faijjum? Buli no faijjum zibon olla. Te aijja sir or hañse akul abedon or modde añára refugee fokkottu añára refugee life an ki óibo de no óibo jinis añára sir or hañse to aijja, añára sobar maze kessú zainta sai. Mane bála ók, hóraf ók, ze hono ekkán jinis añára zani faille jinis añárar lai faida óibo beci. Karon noile bibinno zone mane bibinno dóronor osuk loi bhug gore, bibinno zone stroke gore, bibinno zone mane tension gore. Cúde kiyólla? Nizor zibon ebabe zargói. 27 bosór ekdin ekdin haçi giyé de aijja, añára to 27 bosór kibabe haçi gel goi? To ei zibonor maze tin aitto sair aitto gor loiyóre, ba, tar bala sanir maze 27 bosór ze añára to guzori gel goi. Ei añára refugee right kan ki UN e no der de naki oinno other maincé añára right kan tara bair gori no der de? Añára jinis buzi no faillam. To añára zindigan ze ebabe añára añára to no sai. Añára zindigan ze añára manob zati hísabe solafera goijjó. Ze NSO Rohingya koum ibá final last decision tarare nera dibolla buli international community request gore, ze registered refugee ókkole tara aijja lóti bar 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 boni zargói refugee, tara abar bonto no sai refugee. NSO Rohingya koum ókkol tara 1991 lóti aijja foijjonto Rohingya ókkol refugee át asé, lekin aijja foijjonto tara insaf fa no zar. Tara sei insaf faibolla buli ore aijja ei meeting gorer Bangladesh Cox's Bazar Kutupalong registered refugee camp ottu. Bad baki tara last decision yián registered refugee ókkol. Hóbor sóiya, hóbor doiya, Rohingya bái boinain beggúnore cúkuriya.